Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di 1 Kronika bindu 16 ayat 31. Songon on ma hata ni Debata. Hamu ale angka marga ni angka bangso, sai lehon hamu ma tu Jahowa, lehon hamu ma tu Jahowa hamuliaon dohot hagogoon. Lehon hamu ma di Jahowa hamuliaon di goarna, lehon hamu ma silehonlehon. Ro ma hamu tu adopan ni, marsomba ma hamu tu Jahowa marpahean marhadomuan. Raihon ma margulgulana, ale isi ni sandok tano on, hot ma antong portibi on, ndang dagangon on portibi on. Ingkon marlas ni roha ma antong angka langit, jala marolopolop tano on, jala paboaboa hamu antong angka parbegu. Jahowa do raja, marhasangkasak ma laho ro di isina, marolopolop ma ladang i ro di nasa isina. Marolopolop ma disi sude angka hau di tombak di adopan ni Jahowa, ai nunga ro Tuhanna mangongkon tano on. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ro di salelengna do asi ni rohana. Jala dok hamu ma, tumpahan ma hamu ale Debata ni haduan nami, jala papungu, jala palua hami sian angka bangso parbegu, asa hupuji goarmu na badia i, jala martanggulhon pujipujian hami. Puji ma Jahowa ale Debata ni Israel, sian na sai ingan sahat ro di salelengna. Jala rade ma bangso i mandok amen. Jala Jahowa. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, songon topik ni turpukta on, marlas ni roha jala mariaria do. Sada gabe sungkunsungkun amang dohot inang, aha do mambahen hita marolopolop dohot marlas ni roha dohot mariaria? Beragam do alasan dohot jolma mambahen marolopolop dohot mariaria. Adong do i arta, adong do i hepeng, adong do i hagabeon, adong kesehatan. Tu mambahen mariaria dohot marolopolop gabe sada sungkunsungkun di hita. Ala sude do jolma memiliki alasan mengapa dia bersorak-sorai, mengapa dia marolopolop, boasa boi ibana di bagasan na marlas ni roha. Lapatanna, godang do alasan ni jolma i laho marolopolop di bagasan dirina, sarupa do i songon dakdanak. Marolopolop jala marlas ni roha ibana molo dapotna na sininta ni rohana, na nilehon ni natorasna. Jala boi do i marolopolop las ni rohana ala dapotan hadiah ibana. Songon i do nang hita na tuatua pe. Boi do marragam alasanta marolopolop jala marlas ni roha. Di ala ni angka ekonomi. Sahali ia mangkadongan saluhutna i, na lusanta na i, tu dirinta mangalusi aha pe hita marolopolop. Alai hata ni Debata na naeng taida di bagasan turpuk on mangarahon hita do i asa marolopolop tu Debata, ndada holan angka jolma. Alai dohot do angka langit, laut, sude pangisi ni tano on, didok angka tombak, ro nasida marolopolop jala mamujimuji di adopan ni Debata. Mana pinasahat ni Kronika on. Tontu sahali amang hamu, molo taida di bagasan turpukta on, i ma di na masa hatiha i, Raja Daud, mansai balga do tongatonga ni huaso jala di bagasan tangan ni Debata. Panindangion ni Raja Daud, termasuk do bangso i na marnida ima hamonangan dohot na gogo ni Debata mangatupna angka musuna, termasuk ma i na mamboan boti parbadanan i. Ala diida nasida marhite boti parbadanan i, na mamboan boti parbadanan nasida pambahenan ni Debata. Marhite pambahenan ni Debata siala boi mulak boti parbadanan i tu bagas joro Jerusalem. Jadi patut ma bangso i mandok mauliate, marolopolop, marriak huhut di bagasan ende nasida. Patungunahon dohot mandok asa unang lupa nasida di tangan dohot pambahenan ni Debata na paluahon nasida sian angka hagogotan, angka musu. Jadi i do na naeng idaonta marhite angka amang. Alai gabe sada kesaksian do i. Kesaksian i do ra diajari hita. Boha do hita mandok mauliate, diajari hita bersyukur marnida angka pambahenan ni Debata di bagasan. Alani sada na naeng idaonta na parjolo holong ni Debata mangaramoti angka na porsea. I do umbahen na molo taida dison, godang ma tongon pambahenan ni Debata na boi masa di ngolunta, masa nang di pangkobasanta. I ma taringot tu hagogoon manang pambahenan ni Debata. Boi do marragam angka pergumulanta. Boi do sipata hita bergumul mabiar, ganggu hata marluput angka na masa hita gabe ndang mampu hita marriak. Aha ma tahilala? Waduh, sian dia do ro? Alani gabe sada sungkun do i nang di tonga-tonga ni na porsea i. Sian dia do hita pangurupion? Molo parpsalmen mandok sian Jahowa. Lapatanna, sungkun i mambahen hita do i asa lam taida bagas ni holong ni roha ni Debata mandok mauliate. Jadi molo dilehon Debata hita ima hamonangan songon na binahen ni parpsalmen on, binahen ni Raja Daud. Dia ma i? Ala Raja Daud pe dibuka ibana do marhite puji-pujian di bagasan ngoluna. Jadi puji-pujian i do dibahen ibana, ima tangkas do dihatahon ibana na mangendehon dohot maradophon angka musuna ibana dilehon Debata hamonangan. Na paduahon di hamu angka dongan sahaporseaon, ringkot do marolopolop alani pambahenan ni Debata na paluahon hita. Jadi songon i do nang bangso i marhite Raja Daud marolopolop nasida. Boasa? Ala bangso i marolopolop, marende nasida mamuji Debata, ala tung disarihon Debata do nasida malua sian tangan ni musuna. I do umbahen na tangkas dihatahon ibana marolopolop jala marlas ni roha. I do sada gabe jaminan. Songon i ma nang hita, ingkon olo tapangke pingkiranta nang ngolunta gabe sada tangiang, sada ende laho pasangaphon Debata. Na marolopolop hita patungkot i di panindangion ni haporseaonta. Molo tatindanghon i songon na nidok ni Kronikon na kagari, sude na margoar, na mangolu, na mangolu, bahkan na tinongon i do nangkin marhasangkasang, adat dohot sude angka hau dohot angka na nitompa marolopolop manghatindanghon habalgaon ni Debata. Boasa didok nasida marolopolop manghatindanghon habalgaon ni Debata? I ma na patuduhon tangan ni Debata mambahen uli bagak sude. Alani didok si Martin Luther do, Allah menuliskan firman-Nya tidak hanya di Alkitab, tetapi juga Allah menuliskan firman-Nya marhite binatang-binatang dohot marhite angka tumbuhan dohot angka suansuanan. Na marlapatan do disi naeng dohonon ni si Martin Luther, ndang holan tongtong be berengonta gabe ojahan ni hata ni Debata. Alai sian angka na tinompa ni Debata, sian angka na masa berengonta, tangan ni Debata na luar biasa. Lapatanna disi na luar biasa, ui taida haburjuon dohot kesaksian na balga do i taida di sude angka na tinompa ni Debata, keteraturan. Alani i gabe sada panindangion do di hita i, di keteraturan di tangan ni Debata. Jadi di panindangionta i na tinompa ni Debata gabe sada i ma nangka di hita tu parnidaan, marnida sude angka na masa, marnida sude angka pambahenan ni Debata. Alani i do di hamu angka dongan sahaporseaon, di bagasan turpuk on paingot hita asa tongtong sude hita marudop-udop manghatindanghon pambahenan ni Debata. Boi do angka damang dohot dainang tabandinghon bedana molo turis ni Indonesia dohot turis ni halak Eropa. Molo ro turis ni halak Eropa tu Samosir, ida gunung i, ida angka pidong, ida tao i, aha ma didok turis i? Didok sambil didok nasida keliling marnaek taksi, didok sambil dihatindanghon. Aha ma didok si Megan? Luar biasa indahnya, bahkan dikatakan kepingan sorga. Mujizat, bahkan didok nasida si Megan kepingan sorga, betapa mereka marudop-udop manghatindanghon, menyaksikan tangan Tuhan na mansai segala. Alai molo turis ni Indonesia tu angka diding Samosir, ndang laut i, ndang danau i dibereng, ndang gunung i dibereng, ndang angka na tinompa dibereng, ndang keindahan i, ala dibereng argo ni hepeng ni sadia, sadia terbeban. Akhirna tidak mampu bersukacita dohot marudop. Ya, alani i ma hita saluhutna angka amang inang, diarahon turpuk on do tu hita, ditogihon tu hita. Songon bangso i, tung marsiajar marudop tu Debata. Lapatanna disi, na tongtong taingot na rap dohot Debata hita, na rap di tangan Debata. Gabe hita di ma nangkaningan i angka pasu-pasuna. Alani i mansai tangkas ma ra hita mangendehon, pasangap, marudop, mamuji, marnida angka pambahenan ni Debata. I ma na tinompa ni Debata, taida ma, marudop-udop ma hita asa tongtong tabereng huaso tangan ni Debata na betul-betul na mandongani, betul-betul na manadingkon hita, mangarahkan hita marnida pambahenan ni Debata sambil hita marudop jala marlas ni roha. Antong holan hatana, jalo Ibana do hita marudop. Holan Ibana do na baen hita boi marlas ni